Fy enw i yw Connor, um, dwi'n 26 mlwydd oed, dwi'n gweithio llawn amser fel model a dwi'n dod o Caerdydd. Mae cefndir fy teulu fi yn fel eitha bit, tipyn bach o melting pot, mae pobl o pob man. Mae fy tad cu fi ar fy ochr fy dad yn fel o dod o Jamaica. Mam e yn Indian actually, a wedyn y dad e yn Cuban, so mae hwnna'n like, fel really random. Wedyn y ochr fy fam fi yn actually dod fel o Werddon. Sa'n really wedi cael unrhyw profiadau crazy, ond um, weithiau oedd e eitha, beth yw'r gair, ddiddorol. Pan fi chwarae rygbi, yn, yn enwedig pan ti'n chwarae i ffwrdd mewn rhai cefau, mae'n ti'n cael slight, a slight comments. Yr un gêm pan oedd, oedd y rieni o'r holl pobl o'r tîm arall yn neud fel syniau monkey. Mae'n really hawdd i just fod yn y gut instinct ti fod grac neu upset. Y peth y cyntaf fi eisiau gwneud oedd fel bwrw y person hwnna, ond oedd fi angen stopio a meddwl, ti'n gwybod beth, con, cofio nôl am pam dy siampl fy dad fi wedi gwneud. Mae y person hwnna ddim yn, ddim yn gwerth e. Dydych chi ddim yn becso beth mae pobl fel hynna yn dweud, you know. Shwmae, Wayne Howard ydw i, tad Connor. Bron 65 mlynedd oed, ond dwi wedi bod dysgu Cymraeg ers blynyddoedd o, wel, pan, cofa, pan cafodd Connor ei geni. Rwy'n cofio wneud y penderfyniad, rwy'n cofio cael cyfweliad gyda'r prifathro ar yr adeg hwnna, Mr Jones. A of course, mae'n wedi, dweud, mae wedi gofyn, wrth gwrs, Mr Howard, ydych chi'n siarad Cymraeg? Wel na, dwi ddim, ond dwi'n mynd i dysgu. A dyna beth dwi wedi wneud. Dwi wedi llwyddo i siarad Cymraeg, a mi'n falch iawn i wneud hynny, a dweud y gwir. Peth dwi wedi fel sylwi probably y mwyaf yw fel mae pobl ddim yn disgwyl i ti siarad Cymraeg. Fel, so pan dwi'n clywed rhywun siarad Cymraeg yn y stryd neu rhywbeth, dwi'n you know, dwi'n neud ymdrech i siarad Cymraeg nôl a wedyn ti'n gallu gweld y, y sioc ar y gwyneb nhw fel, oh, ti'n siarad Cymraeg hefyd. Yn tyfu lan, oedd y dad fi'n collecto loads o comic books, so dwi'n massive fan o fel pethau fel hynna. Mae'n really cool i gweld superheroes black, fel Black Panther yna un o'r like, mwyaf um, sy'n stick out allan y mwyaf. Ond ie, yeah, fi just meddwl oedd e'n really cool bod you know, mae person croen ddu yn gallu bod superhero hefyd. Oedd e eitha cool i gweld fel Colin Charvis ar y, ar y sgrin a just meddwl fod, wow, hwnna'n cool, mae'n person croen ddu chwarae, chwarae i Cymru a, a mae'n mae just neis i gwybod bod mae cyfleon yn fyna i chi. Wel, rwy'n arfer wastad dweud wrth Connor bod yn positif, yn hyderus yn dy hunan. Ti'n bachgen cryf, so y, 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 y neges fi wedi rhoi iddo fe yn bod bydd dy hunan, credu yn dy hunan, bod yn hyderus. Unrhyw cyngor dwi'n gallu rhoi i pobl i, ifanc sy'n you know, croen ddu, just, you know, bod dy hunan, gwneud ffrindiau. You know, y ffrindiau ti yn pwysig iawn, oherwydd y ffrindiau fi wedi helpu fi trwy you know, amser a galed. A yeah, just, you know, mwyn, mwynhau, mwynhau e. Ti'n gwahanol, a does neb arall fyna sydd fel chi, so, you know, caru dy hunan. So lle gath Connor modelling jeans o? Dim e, sa'n gwybod ble.